Dio Kibogongo incho munyakero kubwa abayibuli bwe sukuru ekuru kuwema 8 educational center. Sukuru ye ekuru kitari kichiko kuisana amabone directive ye Ministry Education egera abana baje sukuru. Nekera abana bajete tukamana kanyara bagotoretera morogoba nga batebunga sukuru mba masigo cha sukuru. Litukali kubwatiri achumaine. Njebuno machairman ngaje sukuru ngaja kumanya ngikere. Tinyo aleti obisi keigwire. Ngoro kudorofin Nyaboke nincho mo deputy head teacher we sukuru ye. Na inche naona aringi no gwechano korene kyaranto igorete sukuru since Monday we've been operating. Tuabanganire konye kwa attend tora abana baba bakonyora pa report re sukuru. So to our surprise yesterday ntwanyorete notice ina ntwabanete kobe sukuru ma tugasinyurende nona abaibori boka koba report ye yuna bana mbatakire sukuru. Wano kobori kwane nkorina tigango management ye sukuru echiche use the proper protocol eri bamanyete bwente gotumekwa asenginjo yogosieke sukuru onye bagosieke sukuru. Cheno moibori enkoro kwa Wilson Orango mecha so bono twarorire nge sukuru ya sikiru primary at least mwese korigerie sukuru building sinchi saine chicho nabo chire pachia permanent na kiregento naende moso ntwaetwe notice egoteba ngosenge sukuru ngosie kuyarenga abana basiekete byo mutinye 11 naende bakarikerunga babo baigore taresita so ekero twageta tukamanya kuiguru masi moso korwa se pasa no muntu okoruga nere aiga se kwese sukuru nga sukuru tejo ni cyo Kibogongo nende ni jamani we sukuru ye yongi cyane tege ko garakara twari kubunga twabigete tayari abana baigore taresita lakini ekero na kigo cha Jumatatu mambige tokogore sukuru taresita nganyoro mo watchman obungire sukuru bono kumeti ngaki abana nkoira abana mbwatemba 3 ngai nkoira gokoire sukuru nga wowe chikona kobori guchi ebintu byonse no bire chi office nariko sabe serikali etobwatisie yako garenjera nere korekana so muntu buna nengi yako ne yamakweri abaibuli bona torerete to ichanete esito koira abana asege serikali tokonye nechi media motokonye leta koro ku Janet indo moibuli we sukuru we na nche ngumetinga ngikegendererete egeko gerantu aetu notice gotuteinge sukuru ngosie kwere assessment book mwana ari keire bakachitari kicho koigore sukuru pakanga gora chi uniform chinyia bono ngumetinga nga inkoiro omwana nche gentongo saba na saba serikali etokonya na Ministry of Education yasoime egera abana baito bagenderere na masomo abo.